Ngarang numidang phawbada Manipurda COVID-19 na naba mioi 38 sukre masigi mamangda mioi maridi naba phaduna hospital dagi hananda discharge tawkhrabani hojik state asida laichat asina naba active case 35 leire hojik phawbada Manipurda thengnariba COVID-19 ki anaba punamak mapanda leiruba Manipuri macha singna pusilakpa ngaktani hojiksu mapanda leiriba Manipuri lising kaya maramdamda halaknaba thorang tawduna leiri Mioi ani layeng duna phakraba matungda Manipur asi ahanbadadi COVID free state oire haina lauthoklu adubu Manipur gi mapanda lairamba mioi sing pusilakpa hokraba matungdagidi positive oiba anabagi masing khanghen hengalakhi India ki tongan mafam sing da lairiba Manipuri sing asi chawrakna lising ni phuromni haina panai makhoi gi manungda COVID-19 gi anaba masing yamna lei haina launariba Tamil Nadu Maharashtra Delhi na chingba mafam sing amadi red zone sing da leiba sing su yauri aduna mapanda lairiba sing asi mafam asida yawraklaba matamdadi laichat asina naba mioi masing khangen hengalaktuna miyam awaba oiragadra haina mipainari Malemgi oina hojik phawada laina sigi layeng laga phanba ngambai hidak natraga masidagi ngakthoknaba vaccine amata puthokpa leitribana aikhoina laichat asidagi isabu ngakthok janaba tawgadaba amata ngairaba thaurangdi mangjauna na laichat asina na handanaba chiksin thaurang lobani laingakna lokhaliba lockdown gi thaurang asidi community transmission thoktanaba thaurang amakhakni karigumba thaurang asi mapung phana lokhalaba amasung mapandagi lakpa sing yauna miyam punamangna laingaki guideline sing asi inbirabadi laina asina na halaba mioi singi imung manung amadi sandokpa yaba mafam singda sandok handabada chauna mateng pangani hojik phawbagi oinadi Manipurda thengnariba anaba sing asi laingak amadi health worker singna thengnajaba ngambagi thak amada leiri haibi yai adubo makhata na mapanda panduna leiriba Manipuri sing punamak pusilaklaba matam aduda laichat asi karamba phibamda lakadage haiba sisu khantaningai ni hojik phawbada train jiribam phawba puraklaga Manipurda mioi lising tara mathoi chani pantaret purakre samri ni phuni pana aeroplane da lakre masigi mamangda bus amasung lanai gari da mioi lising manga chani pani phumari hanana lakre leiriba wafamdi hojik Manipurda hangliba quarantine center sing asida makhata na lakadoriba mioi sing asi leiba changadoribra amadi karigumba anaba masing khanghen hengalaklaga laingake hospital sing asina anaba sing adu ningthina layeng biba ngamgadoribra madugi tangai phadama machak mathum amadi men power leirabra loinana quarantine center singi phibam kamdauri amadi matau karamna thabak tauribage haibasi thamoi sengna kupna yengsinba tai machi laingakta natana Manipur miyam pumbagi mangda tariba achoba singnabani hojik rims amasung jenims hospital ani pullaga phamung lising ani rom leiriba sigi manungda covid ki layengi leiriba si phamung chamarom ventilator humphuromni PPE masingsu yamde leiriba phibam asida micham amagi miyeng amadagi oirabasu laichat asi thengnabagi chapchaba sakti leire haina loba makti yadri sel thungi phibam phaba Maharashtra na laichat asi thengnanaba sem sare hairuraga test tawbada thengthaba phamung ngaibana jingba tawdok kayana community transmission thoktuna anaba madi misi minagi chang khanghen hengatki cheda leirambatuga tasingna thoklibaduga khenabadagi Maharashtra na ka hena awaba mayoknari PPE na chingba polam singwatpadagi doctor nurse kaya laichat asina naba hengalakli Manipurda ahanbagi case ani khaklakpa matamdadi leiriba men power infrastructure asina thoidokna ludana thengnakhi hojik anaba masing khangen hengalakliba si aikhoigi iraktagi sandokpa natte mapandagi pusilakpani makhatana anaba kaya lakhigadage haiba chapchaba masing khangdokpa ngamdri laingakna sem sariba sing asisu mioi kaya gino haiba khangde mapandagi lakadoriba khudimak loina nare natraga nade haiba yaroi testi loina mak tawba tabani mapandagi lakadoriba asi mioi kaya mukno makhoibu karamna khandokani quarantine kadaida tawgani test karamna tawgani infrastructure amasung men power matik chana leirabra leitragana karamna sengwatkani haibasi yengsinnaba expert committee ama semhanningi rims amasung jenims khaktada thomjinbagi mahut aruba anaba singna premier hospital ani asida layenglabasu testing yauna khara laiba anaba singdi laingake district hospital sing lanai hospital singdasu layengba yai laingakna matam kharagi mamangda COVID-19 khaktagi anaba sing layengnaba tonganbo hospital ama lingnaba thaurang tawkhibadu thabak taw onthok haningi
Madu natrabadi laichak asina hospital asida laiba anaba kayada su longnarakduna hospital asima COVID-19 gi hotspot oirapatsu yai. Asigumba thaudok asi malemgi atai mapamsing amadi India da su thokre. Anaba sing sandokpagi thabak asi anaba masama doctor, nurse amasung staff na su adumak oibe yai. Anaba singi marakta kharadi test tawbada positive oibesu yawi. Kharana negative oiraga matam khara lairaga positive oirapatsu yawi. Masi aruba waphamni. Asigumba thaurang mayam asi paikhatpada achouba senpham ama changi adubu thaurang asi Manipur gumba masagi senthok leijadaba lairaba state amana maromdom paikhatpa oithok loidabana amadi miyamna mayokna gadawriba khudong thibasing asigi yenglaga centerna state asigi damak tangai phadaba thaurang punamak lokhatpiba tangai phade masibu thabak taw onthoknabagi ahanba khongthangdi state lengakini